nisim 10 lhakal kum 2025 nikho in jong, vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, Meitei te thusoh ho le vannoi thusoh ho Thadou pao a kiledohna ngai kit tau hite. Pao hin ledoh a Len Singson, thusoh hin sim a keima Vahsi. Akhatna a, mun chom chom a kon KYKL cadre khat toh, KCP PWG a active member ni police hon ana mandoh uvin ahi. Anina a, Manipur budget ding hi Parliament budget session a kipodoh ding ahitai. Athumna a, Manipur a boina thilsoh hi agam mi dihtah ho thengsel a huhdohna ding akingaito jeh a boina sohdoh khat chu ahi. Alina a, Union Home Minister Amit Shah in Manipur a President rule akoina toh kimatna paper ho Rajya Sabha a tuni kikoi. Angana a, Meitei Tangkhul Naga kiti khentum umlouva kilungset kingailu tah a hinkhom ding. Sana gam Manipur hi sa ute, eiho kingailu kilungset tah in hinkhom ute. Sonia Muivah. Agupna a, Kaabo Valley hi Manipur a ale umkit dinga MP Sanajaoba in Parliament a amano in ahi. Hichan chu hi tunlhah Thinglhang News ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.